Hi din halejer, hittey edok olo jolo. Mujung dinot aro hi hi sei pebong. Onjur suno jar eda mok dei jeye, oda mok dei jeye. Nagorokto poji pele. Hode no hode ikko di porma giritti goro bo bajar gora jeinei sene sene luk de. Sittun duri adega. Hono jagat togenei suk no padon tarar gorbo a itte hudummoi. Monugang Suloani Dokkin Lalsora adamor Borpidi Changma, umor tar 28 bojor. Tar negor nang Batte Changma. Gelle sombare te Soilengta bazarot bajar gora jang guri gorottun lamme. Sittun duri ar gorot firi no ejegoi. Ejo song togei suk no par tar nekku Batte Changma. Nagorokto dibe milibo ejo masari thei no paron. Sei jigun pele hudu polle agegoi tarar mabo. Ta nagorokto dibe milipoi hani hani ta mabore togadon, "Hudu gelo mama, hudu gelo mama?" Hono hittedi togenei suk no pei tar nekku Soilengta thanat GT entry goregoi. Hittei gorottun edokken guri gelogoi nigili. Hissu hobor no par tar nekku. Ikkunu hissu bo no pei hobora hoboror songmomi oinei bego idu hojoli gorer tar goro giroji Borpidi Changmare hono jagat degili 9485482496 ei mobile number bot janei dibatte. Ek ekkan hoboror somare gonatte guri somar poti follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu. Mo mokko gelle sommare 13 tarigot bazarot jang guri jiye, patta nei, ecche ole hibar budbar. 3 din duri patta nei. E selai bap-bei ma-bon idu ekkana hujuli gorongotte, judi degon, ei number bot ekkana jogajog gottak. Sombare tammare hojo jang guri jiye bazarot, Soilengta bazar. Ei sittun tamma lungegi, te no loyegi, gari bhara didi. Tamma hoide hakkon pore ebo guri. Se bade bade ar dega nei ar. Bele talai gocche nei, mobile an switch off. Ei di din dole togotte huccho no per. Ei ekkana bap-bei ma-bon idu hujuli guritte, ei number bot judi degonne oi, judi degonne oi, ei number bot ekka jogajog gottak amare.